The Club Junta, DC building better President Africa. Wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangoyima pa chilungamo, kuwayimirira Malawi osaukawo, osayang'anira chipani, osayang'anira mtundu, osayang'anira kumene akuchokera, koma kumuyimirira munthu wakumuziyo amene amakhala ndi mawu koma amalephera kuti angalankhule bwanji. Amenewo ndi ine, anthu anga, mopanda dipo, mopanda kunyumwisidwa, ndipo ndimakondwera chifukwa kwa ine ndimayitenga imeneyi ngati ndi calling. Lero tipita ku ESCOM koyambirira kuti tikawalirire anthu onse amene analembedwa ntchito ku ESCOM za temporary kuchokera 2022, koma chifukwa cha chinyengo, chifukwa cha anthu ena osafunira anzawo zabwino, akufuna achose anthu amene wa ntchito popanda kuwapasa china chilichonse. Inu muzizifunsafunsa kunena kuti kodi alipo munthu analembedwapo ntchito temporary kuchokera 2022, 23, 24 pakana leroli 2025, imene ingakhalenso ntchito ya temporary? Muziwe kuti pali china chake chimene chikuchitika ku ESCOM. Ndipo ngati kuli ma institutions achinyengo amene a ACB akuyenera kulowererapo, ndiye ndi ku ESCOM kumene kumabedwa ndalama za nkhaninkhani. Komanso tipitanso kuja kumatchedwa ku NEEF, kumene pakana lero NEEF kupitirira kuzunza anthu amene anachita apply kuchokera mu January 2024 kuzafika 2025. Anachita apply kuti atenge ngongole, ndipo anthu anachita deposit ndalama zawo za nkhaninkhani, ma millions. Pakana lero anthu amene wawa sakupasidwa ndalama. Komanso tipita kukawalirira anthu akumizi, ma district osiyanasiyana, makamaka kuja ku Ulongwe komanso ku Mangochi, Mkungulu ndi madera osiyanasiyana, pakana ku Phalombe, ku Msanje, ku Mwanza komanso ku Mzimba, kumene kukuchitika nkhalidwe wonyasa kwambiri. Pakana lero anthu akuvutikabe kuti apeze fetereza wa subsidy. President kuyambisa pologalamu yabwino yokongola yochita target anthu osauka akumuzi, koma lero amene akupindula ndi pologalamu imene ndi anthu olemera. Ndipo madera ena ngati ku Mangochi, Mkungulu, kwa Aisha Adams, komanso ku Ulongwe komanso ku Makanjira, kumene ndiye feterezayo kulibiretu. Anthu akuchita struggle kuti apeze fetereza. Koma tisanazikute nkhani zimenezi, ndikufuna nditengerepo mwayi othokoza mwana wa President, Professor Arthur Peter Mutharika, komanso mayi ake a Gertrude Mutharika, amene amatchedwa kuti Tadikira Mutharika, amene anapeza nthawi zulo ndi azinzake achina Stanley Chirwa komanso Deputy Minister wa Homeland a Norman Chisale, amene anapeza nthawi kupita kukacheza ndi akaidi kumaula siku la Khrisimasi, kukadyesa, kukadya nawo limodzi, kukamva nkhawa zawo, kuona mmene anthu akukhalira ku prison. Ichi ndi chinthu chabwino kwambiri, ndipo izizi Amalawi tiyeni titengereponso nafenso chisanzo chabwino, kunena kuti ife amene tili ndi kangachepe, sizisonyezatu kuti awatu anapita awa achinatadikira ndi olemera, aa. Koma nthawi ya Khrisimasi ndi nthawi yopasana, yochitana share kamene kangachepe tili nako ndi anzathu ena amene alibe. Izi ndi zimene ngakhale Yesu anakhala akuchita preach, ngakhale Mulungu amadalisa anthu ngati amenewa. Nine ndofuna ndikuthokozeni inu atadikira Mutharika ndi azenzanu amene munapita kukaona ku ndende ya Maula. Ndipo izi zisathere pompo iya, muyendenso mwina mupitenso kuja kumatchedwa ku Chichiri, mupitenso ku Zomba, mupite ku Mangochi, kayekayenso mwina mmakhala konko kumene kuli makolo anu. Iyi ni nkhani yokongola kwambiri. Tiyeni abale athu, ife amene tili ndi kangachepe, tiyeni tiziyathandiza anthu Amalawi anzathu amene ali ovutika, even olo amuzipatala. Muzipatala zambiri anthu akuchita struggle kutinso apeze chakudya. Izi zandisangalatsa kwambiri. Tiyeni tisayiyang'anire initiative imeneyi mwandale, koma tiyiyang'anire mwa umunthu. Muona kuti zimene wapanga mwana wa president iyi, potumidwanso mwinanso ndi makolo ake, this is a very good gesture. Yothandiza anthu, chifukwa kupita ku ndende sizisonyeza kuti iweyo ndiye kuti you are neglected in the society, sizisonyeza kuti iweyo ndiye kuti ndiwe wamachimo kwambiri kuposa anthu onse, ayi. Anthu ena akupezeka ku ndende milandu yokuti ndi yaying'onoying'ono, anthu ena akupezeka ku ndende monamiziridwa, ena anangopanga soka. And iyi yakwana nthawi yonena kuti ndipempheso usogoleri wa dziko lino kunena kuti pofunanso kuchita reduce mavuto amene akukumana ndi Amalawi osiyanasiyana, makamakaso ngati ziko, kundende kwathuku munayenera kuti muonekeko kwambiri, bwana President, with a critical eye, chifukwa kumene kuja kukuchitika zinthu zoopsa. Ndalama in billions zikupita kumafuna kumadyesa akaidi, and yet enawo sanayenere kukhala kundende. Mwakuyenera nyengo imene ya Christmas komanso New Year, bwana, ndikupempheni mosasatira ndale, mosasatira chigawo, mosasatira mtundu, muchite pardon anthu ochuluka chaka chino, chifukwa anthu ambiri alibe milandu yeniyeni. Amene akukhala kundende ndi anthu osaukisisa kwambiri, koma anthu olemera amangopita kukakhalako siku limodzi, miyezi 2, miyezi 3, atuluka. Izizi mu ulamuliro wanu muzithese, bwana. So I want to appreciate Tadikira Mutalika, Stanley Chirwa, Deputy Minister of Homeland Security Norman Chisale for taking this initiative to go and cheer, eat together with, celebrate Christmas with the inmates at Maula Prison. Nkhani yathu yayikulu lero yoyamba, tikuwalirira anthu onse amene analembedwa ntchito ku ESCOM za temporary, amene tsopano kwalengezedwa kunena kuti anthu amene akufuna achosedwe ntchito mosasata malamulo komanso mosawapasa china chilichonse. Anthu onse amene analembedwa ntchito ku ESCOM, makamaka a security, azilonda, ndi cholinga chokuti nthawi imeneyo atakhala pansi ma authorities aku ESCOM anaona ngati kuti kutenga, kuchita hire makampani a security komanso apolisi kukuwaonongera ndalama za kampani. Ndipo atakhala pansi anaona kuti njira yabwino alembe anthu a security awo awo. And ESCOM imapindula kwambiri kuchokera 2021, 2022 kuzafika 2025 inoyo. ESCOM yakhala ikuma at least budget ya security ikumakhala yocheperapo. Lero li antongwetongo ena abwera ndi ideas yonena kuti achitenso sub-hire ma companies apolisi. Anthu onse amene anawalemba ntchito za temporary aja awachose ntchito. Funso nkumafunsa kunena kuti kodi pamene papa ndiye kutinso austerity measure ilipo? Apapanso ndiye kuti kuteteza chuma cha kampani zilipo? Muziwe kuti anguti makampani amene akubwera ku ESCOM kuti azagwire ntchito ya security, ena mwa iwowo makampaniwo muli azibale awo, muli zibwenzi zawo, komanso muli ma deal amene akufuna kuti azigawana ndalama. Boma munayenera muyang'anepo kwambiri pamenepa, chifukwa even anthu amene wawa amene akuchesedwa ntchito wa, mudziwe kuti ndi Amalawi, ali ndi ma families, ali ndi ana amene akufuna kutumiza ku sukulu. Komanso above everything, anthu amene wawa ngati sachosedwa ntchito mosatira malamulo, ndiye kuti mudziwe kuti akamang'ana ku makhoti. Anthu amene akapita ku makhoti, ESCOM iluza ma billions ambiri, kusiyana ndi kuti anthu amene akanawalemba ntchito, chifukwa anthuwa already a ESCOM achita flout malamulo, chifukwa chonena kuti munthu sakhala pa temporary kwa zaka zaka, kumangokhala pa temporary. Amenewo ndikuphwanya malamulo kumene akupanga a ESCOM. So tinafuna tiuze ziko kunena kuti ESCOM ili ndi mapulani ofuna kupanga ma deal oti anthu ena ake, ma individuals, alemere. Ndipo ngati kuli ku kampani imene kuli ma deal woopsa, even olo magalimoto amene amapangidwa hired ku ESCOM, ambiriwo ndi azibale awo, ambiriwo ndi awo anasegula makampani basi, maina kuwaika maina a anawo komanso mwina azichimwene awo, ndikumapangira hire magalimoto. Koma ili filimu oona kumaona ngati magalimoto apangidwa hired ndi anthu ena, anthu ena akubwera kudzathandiza ESCOM, koma ali akuluakulu ogwira ntchito pa ESCOM pompo. Kuli ma deal koopsa, ma deal. Notionerenso magalimoto, ngakhale makampani amene amabweresa mapolo aja, ambiri aja ndi makampani awo. Boma, musakhale ogona, muyang'anisise kwambiri mmakampani ngati amene wawa a ESCOM, ku Malawi Housing, kumene kuso kuliso nkhanza kwambiri. Akangomuona munthu ofanana ndi zina aja, ooneka ngati bandabanda choncho, ndikuti ameneyo ndi wa MCP. Koma ayi ndithu, tonse ndife Amalawi. Ena akuapanga transfer, ena akuachosa ntchito. Zimenezi ziwonongesa chuma cha dziko lino. Anthu ena amene tikufuna tiyalirire mamawa uno ndi anthu onse amene anakhala m'magulu mwawo atamva kuti kwayambika NEEF, ndipo anapanga magulu mosatira malamulo. Ndipo atapanga magulu, atapita ku NEEF, atakatenga mafomu, anawuzidwa kuti akachite deposit ndalama zaphwamwamwa, ma millions, ku banki, ndi cholinga ngati kuti ikhale ngati chikole, anthu aja apasidwe loan, apasidwe ngongole. Koma chomvetsa chisoni nchonena kuti anthu onse amene, magulu onse amene anachita apply ku NEEF, pakana lero sanapasidwe ndalama. Ena anachita apply chaka chatha mu January, pakana kuzafika January wa chaka chino, kuzafika January wa 2025, ndi apaso tikusiriza kukalowanso January wa 2026, anthu amene wawa sanapasire ngongole zawo. Ndiye nkumafunsa kuti kodi ndalama zimene anachita deposit anthu amene wawa mu akaunti ya NEEF ngati chikole, muthana nawo bwanji? Izitu ndi nkhani zina zimenenso inu a ACB mukuyenera kuti mutani, muziunike, muwaunike anthu onse anali ku NEEF ko, kuti kodi zachinyengo zimene zinali kumeneko amapanga ndi ndani? And vuto la kunoko ku Malawi, anthu amati akapanga za uchisiru zawo, they just go scot free, samamangidwayi. And iyi nthawi yakwana tsopano yonena kuti malamulo apangidwe kunena kuti aliyense wopanga zopusa mboma, kaya wopanga zopusa mmakampani aboma, kaya waba ndalama, ndalama zimenezozo azizibweza yekha. And kuli ma deal woopsa, ma deal amene akuchitika. So iyi ziko ili silingadzatukuke ngati tikuyenda in this direction. So abwana kumene muli, koma bwana, makamaka inuyo akuluakulu amene mukuyendesa dziko lino, muziwe kunena kuti ku NEEF kukuchitika zachinyengo, ndipo anthu ena akupita kumakatolera ndalama opanda kupereka malisiti. And kalero mwa malamulo ndionena kuti munthu akatenga ndalama ku NEEF anayenera kuti akabweze kuzera ku banki. Leroli anthu ambiri akukakamizidwa kuti azibweza ndalama zija moopsezedwa ndi ma bouncer. A NEEF afika saizi yomayenda ndi ma bouncer, ati ma bouncer awo kuwaona ena awo ndionena kuti anaphayipha anthu mbuyomu, anakhapakhapa anthu mbuyomu, ndi akumapita nawo ndikumaopseza anthu m'mizimu, kumanena kuti ngati simupereka ndalama tikumenyani, komanso tikuotcherani nyumba, tikulandani katundu, kumaopseza anthu. Anthutu akuvutikatu, ena akumachita kumawa kumathawa m'manyumba mwawo 3 koloko AM, kuwathawa a NEEF. Zafikapo. So anthu ena ambiri akuvutika. Bola enawo akuyenderedwawo, mwina ndalamayo anatani, analandira, ngakhale kuti mwina analandira ndalamayo mochedwa. Mwachisanzo, anthu amene analandira ndalama kuti apange za ulimi, pakana leroli akuchita struggle, chifukwa anawapasa zipangizo za ulimi zija chimanga chitakula kale, anawapasa fetereza oberekesa chimangacho chitayamba kale kubereka, chitawonongeka. So anthu aja sanapindule china chilichonse. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Komanso tikachoka pamenepo, tikufuna tialirire anthu amadera ngati Ulongwe, Mangochi, Nkungulu, Makanjira, Kunzimba, Kurumphi, kumene pakana lero anthu ambiri ochokera madera amene wawa sanalandirebe fetereza uja wosika mtengo, sanagule pakana lero. Komanso tifuna tinene pano kuti mchitidwe uja wachinyengo ukupitirira. Mafumu ambiri akumawuza anthu awo kuti ngati mukufuna kukagula fetereza wa 10,000, muziyikapo pamwambapo 20,000, kapena iye muziyikapo 50,000. Izizi ndi mukuyenera kuti inu aboma muziwe kunena kuti pologalamu imeneyi yokongola ikukumanabe Ndi mavuto osiyanasiyana, pamene munthu osaukayo amene anali ndi target ya boma kuti apindule, alime ka 1 acre kake, 2 acre kake, apeze chakudya cha iyeyo ndi ana, anthu amene aja sakupeza access ina iliyonse yogula fetereza ameneyi. Fetereza ameneyi sakupezeka m'madera ambiri, komanso ngati kudowa kulibe. Tamva ujeni awa akendo Kamwendo akudandaulanso kuti kudera lawo kuli anthu over 4000, koma kumeneko kufetereza kulibe. So munayenera mudziwe inu aboma kunena kuti pologalamu yakumana ndi chinyengo kwambiri. Anthu ambiri akupanga za chinyengo, including mafumu, ma clerk aku ujeni, kapena tinene kuti alangizi aku agriculture, komanso anthu aku a DC akupanga za chinyengo kwambiri. Ndipo pologalamu imene ipangisa kuti chaka chamawa m'Malawi muno chakudya chizakhale mulibe. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.